nii , tuleme nüüd järgmise ülesande juurde ja siin tuleb siis muuta eelmist programmi nii , et kasutaja sisestatud väärtusi summeeritakse kuni summa ei ole suurem kui 100. Nüüd tahtes oma siis tööd natuke kergemaks teha, siis ma kopeerin kõigepealt eelmise koodi, sest tõepoolest eelmist koodi oli tarvis ju muuta selliselt, et põhimõtteliselt programmi töö lõpetatakse ära siis, kui kasutaja sisestatud arvudest tuleb juba suurem summa kokku kui 100. Nii. Ja üks asi, mida ma siin tahaksin teha, on siis võtta eraldi kasutusele selline muutuja, mida ma põhimõtteliselt kasutan nagu konstanti rollis, aga ta on lihtsalt selle muutega ma nagu näitan ära, mis mul see piirväärtus on. Nii. Ma ei soovi kasutada siin sellist nimeta konstanti siin kohe koodi sees siin, et teen seda siis väljapool seda tsüklit siin. Nii. Ja põhimõtteliselt ei ole meil tarvis ju midagi muud teha, kui lihtsalt kontrollida, kas kasutaja poolt ette antud sisestatud arv selle lisamine suurendab seda totalit nii palju, et see on suurem kui 100 või siis mitte. Kui ta ei suurenda seda nii palju kui 100, siis suuremaks kui 100, siis põhimõtteliselt võib ta ilusti totalile juurde liita. Ja mida siis selleks teha? Selleks tuleks siis kontrollida põhimõtteliselt just seda sama asja siin. Et kas totalile see juurde liidetav, kas ta on suurem kui siis max total. Et kui on, siis ma lihtsalt väljun sellest kogu selle while tsüklist, see break alati siis katkestab while tsükli. Ja kui ei peaks olema, siis lihtsalt liidetakse juurde. Nüüd siin me näeme seda, et seda int funksiooni kasutakse 2 korda. Sellistel juhkudel, et kui sa näed, et mingisugust näiteks funksiooni rakendatakse mingil muutel näiteks 2 korda, siis võib ju 2 enam korda, siis võib ju teha niimoodi, et võtame eraldi muute kasutusele, et ei peaks eraldi mitu korda seda funksiooni nii-öelda käivitama, seda indi funksiooni. Et käivitame 1 korra ja salvestame selle väärtuse siia muutesse number. Ja siis siin kasutame ka seda numberit. Nii. Eelmise koodi puhul jäi meil pooleli, et see totali suurendamine, see sama muute number võrra, et see on üks viis seda kirjutada. No, teine viis seda sama asja kirjutada oleks siis selline, et me näete, kirjutame siia ainult niimoodi. Plus võrdub. Et see on siis natuke lühem viis sama asja kirjutada. Nii et selle lausega ka siis suurendatakse muuta totali väärtust, muuta number võrra või number võrra. Nii. Ja proovime seda korraks ka käivitada. Nii. Hakkame siis midagi sisestama. Sisestame näiteks, paneme 25, 25, 25 ja 25. Ja nüüd veel ühe korda 25. Saame siis 100. See viimane 25 ei läinud siis arvesse. Muidugi, kui kasutaja peaks soovima teha niimoodi, et sisestab kohe 101, siis on väärtuseks 0, see on see totali väärtus. Sest see kasutusisend juba ületab 100. Nii et selliselt siis saab seda siis teha 29, 30, 42, 59 siis. 2 esimest läksid ainult arvesse, viimasega juba ületati 100. Nii, see olekski siis kõik hetkel selle ülesandega.